Tunin jong thusim khat ana ngai kit u hitin, thusim ihin ngai diu hi ahile, Saijang kho munin akai toh kisai a hung kisun, Deichamkim chule alenna Gamthip Noi kiti lungset umtah love story ahin sun chu ahile, DM Joel Kipgen in ahin sut thusim ngainom umtah khat ahi. Tun athusim ana ngai pan tau hite. Gamgil gamthip gimnei tah mun a chun, mong-on thingphung chung khat a mihem tabang ahilouleh thilha tabang nucha ni chu ana tou lhun in ahi. Chupet tah chun gollhang khat in chuche vadung chu ahin jui soh peh e. Amapa chu thalpi akipoh in anung lama thalchang pohna ti chu aliva thei jong chu apon, asunga thalchang tampi jong akipoh in, khothei lou hile lungmong sela chuche vadung ajui soh pet tah a chun, photlot in vadung panga mong-on chunga chutia atoute nucha chu ahin mudoh pai tan ahi. Ama jong akichat toh atijat toh akingdot leu jing in, adip in tung ahin ti jing tan ahi. Hiche hi agamnei thilhate ahilouleh idang vang hitaponte ati alungthim a, hibang gamthip noiya chule gamgimnei noiya pi hi mihem aum ding vang ginchat um mongmong poi tin agel e. Amapa chu mihangsan ahijeh chun athalpi asat kauvin amani chu ajon nai jing tan ahi. Alangkhat a amani nucha in jong chuche gollhangpa chu ahin mu pai lhun tai. Hiti chun akigalbet to tauvin ahile, alung u adong gel cheh tauve. Hilaiya ana um teni chu thilhate hilouvin, mihem ani lhun dan ahi e. Chutah chun achanu in kichatah in, "Henu, henu, beti mo, hiche pi khu ipi ham, thilha ngap ham?" atin ahile, anun phatah in agah ven, mihem ahi chu ahedoh tan ahi. Achanu jah a mihem ahi, ama khu nang tabang mihem ahi bouve, atipeh tai. Chule akhut a achoi kou vetvut khu thalpi ahi. Hiche thalpi khu mihem thina thei chuteng, sahang jeng jong thina thei ahi, ati tai. Napan jong khuche tabang thalpi khu anei chu me, atin ahi. Achanun jong, "O," atin chujouvin, "Ahile kihoupi thei ahi dem?" atile, anu in jong, "Henge, ibola kihoupi mo hiding ham, mihem hi khu me," atin ahi. Chutia anun asei phat na chun nungah nu chu mong-ong thingphung chunga kona chun akumlhan mipa lam chu ajon nai tan ahi. Numeinu chun gollhangpa jah a, "Hei, kei jong nang tabang mihem kahi, ibola nathalpi a chu neidoi geh gu ham, hin lhapil kha nate," atin ahi. Chutia asei vang a chun gollhangpan tahsan a anei hih laijin, nungah nu chu thalpi chun adoidoi jing nalaije. "Nang ipi nahim, thilha nahim, ole mihem nahim, phatah in hung kiphong temin," ati tan ahi. Nungah nu chun amapa chu aki achapon asei be nalaijin, "Kei nang tabang mihem kahi bouve, nathalpi dop kou vetvut chu koi lhan lang, kihoulim hite," ahin tin ahi. Nungah nu hi lungthim tah ima kisun pop lou lai, papal thingset tabang lungthim anei nalai ahi, ajeh chu ama hi mihem society lah a lhakha lou, anu le apa tabou chuche gamthip noiya khosa ahi jeh a, mihem toh kipolkhom dan helou, lungthim sel ahi. Numeinu chun asei be nalaijin, "Kapan jong nang choi tabang thalpi chu anei jin sa akap ji e," atile, gollhangpan athalpi chu adom lha deh pon, "Namin seijin," ati. Numeinun adonbut paijin, "Kamin Deichamkim ahi, chule kapa min Selhou ahi," atile, gollhangpan, "Napa hoi ham?" tin adong kit e. Hichun amanun jong aseijin, "Kachennau songko sunga na atong e," ahin ti. Gollhangpan jong, "Iti dan a hibang gamthip laiya pi hi nana khosa u ham?" ati kit le, Chamkim in jong lungthim sel in gollhangpa jah a, "Kapa neo sese lungthim phat lou jeh a, hiche gamlah gamthip noija hi eina thah mang u ahitai. Kapa Selhou hi phat khat lai a chu Saijang kho a haosa ana hi." Nungah nu chun asei kit in, "Ahile nang min ipi hija chule naumna hoilai ham?" atile, gollhangpan jong alungthim a, "O, ama hi mihem tahbeh mong ahi," ti ahin hedoh tan, chuphat in numeinu jah a, "Kamin Jatinthang, min minlhem eisah nauva eikou nau chu ahile Thangboi ahi. Keima jong kakho Saijang ahi e," ahin tin, chujouvin athalpi dop chu akoi lha tai. Numeinu chun, "O, aphai e, kei jong Saijang kho, nang jong Saijang kho thakhat ihi lhon e," tin ahung nuijin ahi. Gollhangpan jong, "O, ina kihetto lou vang uva, ikho lhun thakhat hi bou chu la," atin ahi. Chutia akihou lhun chu Deichamkim nu chun thingphung chunga kona chun angai lhilhi jing tan ahi. Gollhangpan ahile Chamkim, itia pat cha hiche gamthip noija hi nana um pan u hitam ati. Chamkim in asot tai. Keima kum 3 kana hi laija chu eina pohdoh u ahitan, chule tua hiche kalena gamthip noiya hi kanu kapa toh kakhosah nau hi kum 19 alhing tan ahi. Gahet jing thei dinga chu kakum ding dan hi 3 toh 19 chu igop ma ahile 22 lhing dan kahitai ati. Kanun nang hi nungah nahitai eiti ahin tin ahi. Hichun gollhangpa jong anuijin, nungah mongmong nahitai ati jou a chun, keima kum 26 alhing tai atin, chuin thu adong be nalaijin ahi. Ahile napa haosa khat hija, iti napa nao sese chun nana thah mang thei jing u hitante atin alung adong thim e. Tutun jong sese hi Saijang kho a haosa ahi jing nalai e atin ahile, gollhangpan adoh jeh a chun nungah nu Deichamkim in athusim u umdol chu themkhat chu ahin seipeh tan ahi. Kapa hi sel hou tah nahi. Selte chun chikhu umna ajang laitah chu saikangkena mun chu ana dalha ji pouve. Chuphat chun kapan kho ahin sat pan tan ahile, kho tung thei tah ana hi jeh a chun chomlou kah in khopi lhingset in 37 kholai ana hidoh tan ahi. Hiche kho chu saikena mun ahi jeh chun Saijang tin ana minsah e. Hinlah kapan chomkhat chu haosat le khosung kivaihomna ho sang a chun doi thu jil a doi kongpu hi ding ana ngailu jo tan. Kapa neo sese chu phat chomkhat na din kho kivaipohna haosatna ana vetsah tan ahi. Kapa neovin lungthim phatmona le sumselna ahin nei khah phat na chun khosung mi gollhang ho atil a, keiho ti chu kanu kapa chule keima kum 3 bep chapang chu jan noiya gamthip noiya eina thah mang uva, nahung kile kit uleh nathi gam diu ahi tia eina vailhah phat uva kapa lhase behseh jing a, hiche gamthip noiya athi den dinga hitia kana um u ahitai atile gollhangpan adatmo lheh jingin ahi. Alungthim in iti dan a hitia apeh a chu tin agelgel jing tan ahi. Chuphat in gollhangpan lungdong tah in adong kit in, hibang gamthip laiya pi hi sahang thilha ti talouva jong ipi naneh uva, iti hinkho naman uva, kum 19 jen hiche muna hi nakhosat den jing thei u ham atile, nungah dun adonbut pai jin. Kapa hi doi kongpu, magic power nei mi ahi. Thilha sanga ten jong agin le akichat u mi khat chu hidan ana hi e. Keima neo lai vang chu ana hitan. Kanu le kapan hiti hin eina seipeh lhon e. Gamthip noiya ana valut u thusim umdan themkhat Chamkim in ahin seitan ahi. Hiche gamthip noi kana valut u chun thil kidang tah ana um e. Pat gimnei tah ana um in, hiche pat chu abang le aging hulhul jin, abang le aphul lahlah jin ahi. Akoma thingphung lentah khat aum in, asunga chun mi kama pengpeng jing chu kajaovin ahi. Chuphat in kapan doi thu asap ma, hiche thingphung chu adoi um boh a ajep le thingphung chu tipi chu keh ni ahung kisu in, thinghom laigil a kama pengpa chu kapa angsung senan ahung kinei jing in, hiche chu thilhapu ahi. Thilhapu chu hiche gamsunga dia haosapu ahin, gamsunga don le kai ana peh lel jeh a, alhang gam a thilha lengpan leiset kichai kah a dia chuti thinghom sunga chu ana hen den ana hitai. Hiche thilhapu chun kapa kengmu atuh in ataove. Thilhapu in jong, He pu, neigot hih beh in kataove ati. Hichun selhou in jong, Ilo leng nadei jam atile, thilhapu in jong, Pu, neihing hoijin, neigot hih beh in atin, chule keima hiche gamsunga haosa kahi. Gamsunga don le kai kapeh lel jeh a, lhang gam lenpan hiche thingko a hi a itia dinga eihen den ahitai. Neihuh in atin ataove. Hichun selhou in jong aphai, kin nagalmite a konin nakithopi nange, lungmong tan ati. Aseibe in nanga kona dei le ngei kanei e atile thilhapun jong, Ipi ham pu seijin, kabol thei jam ve nange atitai. Hichun selhou in jong aphai, keima hiche nagamsunga hi phat chomkhat kakhosat nom e, nanga kona panpina kangaichai atin ahile, thilhapu chu ahung nuijin, Hichu kabol thei pen lampi khat nahin seidoh e, hinge kithopi ding nahi. Kakithopi theina pen ho chu akhatna a, gamsunga na um sunga damtheina, phattheina namu jing ding. Anina a, nang dinga neh le chah ning jeng jung ding. Athumna a, thilha sanga ahilouleh adangdang sahanga kona kavenbit ding. Hiche nachunga nei ngaichatna aum le kamin thilha gampupa tin hinsei le chun, apetpetna nakoma kahung umchet jing ding ahi atitai. Hichun Selhao vin jong aphai, hiche ho jouse chu kachunga bolsoh kei tan atile, thilhapun jong aboncha nachang soh ahitai. Nanop chanchan hiche gamsunga hin khosa tan, naveng jing nange atipeh in thilhapu chu chua kona chun apotnin amangdil tan ahi. Gollhangpa koma chun Deichamkim in aseibe nalaiyin, chutia chu ana khosa kana hiuvin, tuni chana jong khosa jom jing kahiuve atile gollhangpa chu alung adong lheh jingin akhasu dotdot jing tai. Chutia chu hiche thusim asei jou a chun, Chamkimnu chu thing chunga kona chun ahung kumlhan, gollhangpa le achanu Deichamkim kom lam chu ahin jon e. Hichun Chamkimnun jong gollhangpa jah a, chapa, Saijang kho a nang koicha pen nahim atile, gollhangpan jong aseijin, keima Letkholal khosung mantripu chapa kahi e ahin ti tah chun, vo kadei u. Deichamkimnu chu alung ahang behseh jingin, alungthim koina ji ahetapoi, ajeh chu sese Selhao naopan gamthip noiya ana thahdoh hi niuva, Letkholal mantripa jong chu lungthim phalou gel lamkai khat chu ana hi jeh a, gollhangpa chunga chu lunghang hidan ahitai. Deichamkimnun gollhangpa jah a ana um tan nang hi tin akipatdoh vutvut in ajipa Selhao kom jonin, lunghang tah in kilep japjap in ache phei tan ahi. Deichamkimnu apotdoh a chun Deichamkim in gollhangpa jah a, olmo hih in, kicha hih in, ima tiponte, kanu khu igel tobang ahi deh jipoi, angaina ahi ji bouve atin ahi. Hiche kaumna gamthip noija hin umden tan, eini niseh le kichem hitin kivop khom hite. Keiman hiche gamthip laiya lenkhompi ding loi le gol kaneipoi, nang nahung hi kakipah e atin ahile gollhangpan, nungahnu Somai chu sottah aven, chujouvin amel le alunggel hoa kona chun lungsetna khat ahin mudoh tan ahi. Chuin gollhangpan, Chamkim, hiche gamthip noija loi le gol beiya nachanga hinkho naman hi hahsa nasah ji em atile, Chamkim in jong, henge ahah nama e, kanu le kapa tailou kin goldang hiche muna hin kaneipoi ati jou a chun, Chamkim in, hungin kakichepna mun ho navetsah inge tin, akichepna vel ho ve din apui tan ahi. Thingphung lentah ana umin, hiche thingphung chu apah lehluh jingin, apah ho jong chu akibom lehluh jing e. Thingpah ho chop dingin chunglengva chitin ho chu aleng metmut jingin ahi. Thingphung chunga chun jong hon ana tou uvin, amani amu phat u chun jong ho chu ahung kumlha sausau un, gollhangpa chu ahin nai heihoi jing tauvin ahi. Ajeh chu amaho chun amapa chu ana mukhah lou u ahi. Gollhangpa aki acha thimin ahile nungahnun, kicha hih in, ima tiponte ati. Aban ache be kit lhunin ahile vadung twi lilai chimset ana um kit in, chuche lilai a chun nga tampi chobangse ana soh jingin ahi. Nga ho umchan chu chomkhat set avet jou lhon a chun, gammang phaicham lah khat a apui kit in, hiche lai mun chu phaicham ahin thingphung akeh pon, hampa nil jetjet, khup chanchan chenga keh ho chu amun ahi. Chumun a chun gamsa tampi alhauve, chule pahcha chitin pah ho jong chu ana pah demdum un ahi. Pahcha pah hetthei ding dom ho chu English paovin kisei jing le chrysanthemum, rose, hibiscus, tulip, zinnia, pansy, dahlia, morning glory, Sharon pahcha le phaicham dunga pah lily ho jong chu ahiuve. Sunflower jong chu ana pahchan jeju jingin ahi. Hiche phaicham chu avet hoi lheh jingin, ahoi dan chu phaicham hon lei pah toh abang jingin ahi. Alangkhat a agam chu ivet le lungsetset le lunghelhel jong aum ngei je. Amani chu chuche pahcha ho lah a chun avah lele lhunin, kihoulim toh akop lhun e. Gollhangpan jong lily pah chu agah heh bongin nungahnu jah a aven, Chamkim, hiche pahcha melhoi dan hi nang toh abang jingin, lungsetset aume atile Chamkim jong ahung nuijin, pahcha toh tekah thei bep ahi nai, numei hinkho hi atin ahi. Chamkim in jong gollhangpa jah a, nang nahung hi kei din anom chom e. Kei lenpi ding gol le pai beiya hiche gamthip noiya kaumna hi kum kho asot tai. Um paipai tan, kapa khu mipha ahi ati. Gollhangpan jong aumchan, ahinkho mandan le alunggel ho aven ahile Chamkim lungsetna dihtah achan kha tan ahi. Gollhangpan jong nungahnu jah a, ken jong nahinkho mandan le nalunggel chule namel a konin lungsetna dihtah kahin chan tai ati. Chupettah chun Chamkim nu le pan thingphung panga konin guhthim thimin aumchan lhon le akihoulimna lhon chu angai ngai jing lhonin ahi. Chamkim in jong gollhangpa agah donbut in, henge ken jong nang kahin ngaidoh tai, chomcha nei kivoppi sunga hin nachunga lungmonna le kipana kadimset jing tai ati laitah chun, Chamkimpa selho chu ahung chomdoh in gollhangpa chu aman tan ahi. Hichun gollhangpa jah a, nang hi mi phalou nahi, kaumnau velhi a hung nahi bouve, napa Letkholal chu kagalmi ahi bouve tin, akhao choi chun gollhangpa khut chu akan tan ahile, gollhangpa akitoma pan ding atile selhouvin a magic power a atha jouse chu alah mangpeh tan, gollhangpa chu atha abeijin achat thei tapon ahi. Nungahnun apa jah a, hepa, bol hih in, sugenthei hih beh in hepa. Hiche gamthip noiya kin ama tailou lenkhompi ding gol kanei pon, lungset jong kachan tan. Ama louvin mong jou ponge ati tan ahi. Hinlah selhouvin achanu sei chu ija selou bangin, gollhangpa chu akaijin amaho pansahna songkul lam chu alhut tan ahi. Songkul sunga selhoute umdan ana ngai kit u hite. Chumuna chun selhouvin gollhangpa Thangboi chu asoh in avul tan ahi. Niseh le ti ding thing atansah jin, chule insahna ding khom asuisah jin, chutichun phat chomkhat a engbol tan ahi. Thing atan a chule khom asuinan akhut phang jouse akoh lhagam tan ahile, nungahnun alungset in apa hetlou kah chan adammo teng uleh amahon damdoi aman jiu thingna chu agalouvin gollhangpa khut amaha a chun anupin ahile ana dam ji tan ahi. Nungahnun gollhangpa jah a, kapan hitin na engbol jongle ken nang kangaijin kalungset e, lunglha louvin pangin atin ahi. Gollhangpan, napan ei engbol chanin keiman nangma kalungsetna asang cheh cheh jutai atin ahi. Gollhangpa natohna a chun nungahnu chu aumjin akom alhakang poi, ajeh chu angai le alungset jeh ahi. Nungahnun aseijin, na natohna a kalungthim aum jinge ati. Sappao va sei ding a chun, my fly into your service. Nungahnun guhthim thimin apa jah a, hepa, ibola hitia hi Ku Thangboi khu nabol genthei ji ham? Nabol genthei teng ken kave jou ji poi, bol genthei ji tahih in tin atao tao jin ahi. Apan achanu jah a, kavetdah ji ahipoi, ichan a amapa khun nalungset nam ti mudohna dinga hitia hi kabol ahibouve. Gollhangpan nangailutna khu dihtah in kamuchen tan, tun vang sugenthei taponge. Kachapa khat banga kakivah ding ahitai atile, Deichamkim akipah in alungthim kipanan adimset jing tai. Chamkim in nikhat Thangboi jah a, he u, olmo hih in, hepan napatepna ahibouvin, kachapa banga kalungset ding ahitai ati e atipeh tan ahi. Chua kipat a chun selhouvin Thangboi lungsetna achunga ahin koi pan tan, Thangboi in jong selhouvin alungsetna ho chu ahedoh soh tan ahi. Selhou Saijang kho akile kit ta. Nikho phabep che nungin Thangboi le Deichamkim in apa selhou chu ana chennau Saijang kho akile kit ta dingin ajol jol jing lhung tan ahi. Ajou jou nan selhou ahung nom lha ngal tai. Achedoh tah diu jeh chun agama thilha haosapu chu alunga aga gel le thilhapu chu akoma ahung um pai jin, thilhapun aseijin, ipi ham nangaichat ati pai je. Selhouvin thilhapu jah a, hiche gam hi kadalhah ding ahitai, hijongle kagenthei kahahsatna a neihin sumil lou jen in atin ahile thilhapun jong, henge, nidan lhaseh a kaumpi jing ding nahi tin amang kit tai. Selhou Saijang agalhun, selhou khosung ahung lhung tai ti ahet phat un minu mipa hon selhou Saijang haosapu chu angailhu thei lheh jing un, khomite chun nihchen ponsil, jing an jan an son ding achoipeh un, hitichun ana lamto uvin ahi. Mipi kipah lheh jongle selhou naopa Saijang haosa pupa le amantripu Letkholal din lungdon mei ajing tai. Selhou Saijang kho agalhun lhun a chun kidang tah in cha khat aneijin, pasal ahin amin Bolsom asah e. Chutia akum keh bang Saijang a ahung chenlut jou u chun khomiten selhou hi haosa pu kit dingin adei lheh jing tauvin ahi. Hinlah sese in haosat angah ding chu anom himhim pon, a upa chunga hin lungthim phalou agelgel jing tan ahi. Amonga selhou loinun sopi pasal khat aneijin, amapa chu lungthim lhasam mingol ahi. Angol vang a chun asopite ahung lhun chu akipah in, niseh janseh le selhoute in jing a chun aumin apotdoh kha ji pon ahi. Jan khat hi selhou ahadam mon ajinu chu mi in a lou le ai hol a agachedoh pet cha a chun, sese le Letkholal in chance ana la lhun in, selhou alupna a chun chemjam in ana sunlih lhun tan ahi. Selhou jinu naopa mingolpa um pet tah ahi jeh a chun, chuche mingolpa chu selhou thisan chu anupeh lhun in chemcha jong chu achoisah lhun e. Chutah a chun hasam in asam lhun tan, mithat kamandoh lhun e, mithat kaman uve tia asap lhun le, mingol pan la ima helou, chupettah thilsoh pet na chun Selhou jinun kot beng ahin pha pai e. Chutia thil kibol amu phat na chun ama jong akicha behseh in akisel chip den tan, insunga asung lha tapoi. Chomkah louvin mipi ho ahung kikhom pai tauvin ahi. Selhou that a kingoh mingol pa chu aman tauve. Haosa inpi ti chu Sese insunga ahin kailut tauvin, aman la ima ahe papoi. Haosa ho lah a mantri pa Letkholal chun statement abol in mingol pa jah a, nang mithat nahi chu na ati le mingol pa chun iman adonbut pon, chuphat in Letkholal chun adong pha kit ngal in, na u nu Selhou jinun nati la nathasah ahi chu na ati le mingol pa chun asuhsah helouvin ahung khasu dot dot jingin ahile, Sese in midang koi kihol be ta ding, mithat chu ama ahi ati kichen tah in akihe tai. Chule asopinu Selhou jinun ati la athasah ahi. Selhou that hi Selhou jinu ahipouve, ama chunga tuni lhah thutanna kinei ding ahitai ati tan ahi. Abol thei sam lhun e na. Haosa thulhut chu jing nikho le Selhou jinu le achate ni khosunga chensah talou ding, khopam a notdoh ding ahitai ti a chun thu atan lha tauvin ahi. Ajing nikho in haosa a konin kholhang sapphongna akinei jin Selhou jinun ajipa Selhou atha tah jeh in amau hi khosunga cheng talou ding, khopam a buh neo khat sahpeh a thahdoh ding ahitai ti chu haosa a konin sapphongna anei tauvin ahi. Asei be nauva, koi tabang hiche nakitohna ding pan la lou aum le, khodan dungjui a vohpi jubel a kigam ding ahi atiuvin ahile, mipi ho chu akihou lhi chulchul jing tauvin, alung jong adong thei lheh uve. Haosa thupeh dungjui in Selhou jinu le achate ni chu khosunga konin akaidoh un khopam a pembuh asonpeh un anotdoh tauvin ahi. Haosan khomite thu apeh be nauva chun, koima, khuche meithainu ti chu Selhou jinu vil um theilou ding, kholai leng jong um theilou ding ahi ti jong khaotah in dan asem un ahi. Chunia kipatsah a chun Selhou jinu chu khomiten meithaipi, meithainu tin amin asah tauvin ahi. Deichamkim teni cha din lhisona le kana jing bou ahitan, khosunga ahin le jot u chu vangsetna le amaho din hamsetna ahi kha jo tan ahi. Anu in jong Deichamkim jah a, ichennau gamthip chu kangai je, gamthip noiya um leu hen napa hitia ahi thilou dinga ati le, Deichamkim akap in, henu, ihinkho hi jachat umtah isohdoh tauve ati. Janseh le achangseh uva aum jiuvin, Deichamkim nao chu daithei bep ahitan, amani ucha chu akidaidai ji lhon in hiti chun amaho le amaho akilungmon to ji tauve. Khosung haosan dan sem jongle gollhangpa Thangboi vang Deichamkim te in a niseh le alaileng jingin aga lhamon mon jin ahi. Thangboi in jong thil kibol, thil umdan jouse chu ahet ahi. Apa Letkholal le Sese thilbol ahi chu kichen tah a ahet jeh a, engset setna chule Chamkim te lungset le ngailutna jal a Chamkim te in a chu kholai galeng jeh a agavil jing ji ahi. Nikhat Thangboi pa Letkholal in achapa chu aphoh in, meithai te in a khun che tahih in, khosunga haosan dan asem nahet lou ham ati le gollhangpa Thangboi jin apa adonbut in, ibola kache da thei ding, meithainun ima suhkhel a anei pon ati le apa ahung kisen in, ima suhkhel anei poi natim, mithat chu koi ham, haosan dan dihtah a kiman a khopam a kikoi ahitai ati le, Thangboi jong hanui in ahung nui in, kanuijat sah a Selhou that chu nang le Sese nahi chula najah lhon chalou, adihlou louva ibola thil nabol lhon a khopam a nathahdoh u ham? Nangni hi kivet lhon tang, government a kahet lhon ding, jail a havai me duh nahop lhon ding ahi, ibola mi natha lhon ham? Hiche thu hi ikihou chet diu hibou chu atin ahile, apa Letkholal chu ahung lunghang tan, meithainu chanu, nadeichat man a chutia chu thu nasei na tin chempong ahin kilahdoh in achapa chu ahin del tan ahile, Thangboi chu ajamdoh tai. Saijang kho mun in akai. Gollhangpa Thangboi ajamdoh a pat hapta ni jouvin in lama ahung kile kit tan ahi. Thangboi in ahung lhung tai ti Deichamkim in ajah jah chun aseiji bei in akipah in, atha anom in apa ale hin kit toh abahsah liu jing tan ahi. Hinlah Thangboi adammo thim jeh chun Chamkim koma agalai leng thei poi. In a aum in lupna chunga akijam e. Hiche nilhah chun ngalchangsa poho in ahung lhung tauvin ahi. Khomiten ngalchangsa chu akhom un sachan jong akihom cheh tauvin ahi. Sachan chu meithai te peh lou ding behseh chu nopmo asauvin, meithainu chu asu ajang chin chu sachan agapeuvin ahi. Tehse hon neh ding lah su, pai ding lah sa atiu chu hidan ahi. Selhou te gamthip noiya gakhopem nauva, thilha gam haosapun Selhou atha u ahedoh tan, dan dihlou tah a kithat ahi jong ahedoh tan ahi. Chule alangkhat a ngalchangpa athanau gam jong chu ama gamsung ahin, engset setna Saijang khomiten pattui lah a ngalchangpa e le jun asop u chu thilha chapang ho mit achogam tan, hijeh chun thilha gam haosapu chu asei ni ji beiyin Saijang khomite chunga alung ahang tan ahi. Deichamkim te nucha jing jong chu dan dihlou tah a abolnau thu jong akom alhung tai. Hijeh chun hiche Saijang khopi suhmang din thilha thum asolin Saijang khopi muna tolmang din aum tai. Hiche thilha thum ho chu meithainu ti chu Deichamkim te in a agalhung un, thilha ho chun meithainu jah a, tujan hiche Saijang khopi hi muna katolmang diu ahitai atipeh tauve. Chuche Saijang khopi a chun jana sel abut le bo Saijang kho munin akai ding atin ahile sel ho chu athat un akihondoh jiji tauve. Ahcha akhon kit in kiki i Saijang kho munin kai ding ati kit le ahcha ho chu agil a aman lhauvin akihondoh thuthu uvin ahi. Hitichun khongpi dahpi atho uvin, ninnop tongkho lamtol akai un, aneh u toh adon u toh chubangse asoh jing tauvin ahi. Chutia thilha ho chun Saijang kho kasuhmang diu ahi ati phat u chun Deichamkim in thilha ho jah a, pute ho, chomkhat neingah un katauve, khopi sunga galut ing kating, setna neilou gollhang kalungset penpa beh gapuidoh inge atile, amahon phat aum tapoi, kapat diu ahitai, che loijin nahin lap khante atipeh un ahi. Chuphat in Deichamkim alhai loiloi jing tan, khopi lam chu ajon tai. Gollhangpa Thangboi chu mipi kikhopna khongginna mun chu agaven ahile, hia chun ana umpoi. Hichun alhai loi kit in gollhangte in a chun agalhailut jing tan ahile, gollhangpa chu ana lumin ahi. Aman jong, he o, he o, hung tho loijin hiche Saijang khopi hi munin akailhah ding koncha ahitai tin, thu jing jong seilha theilouvin alelin ahaithe thu jing e. Gollhangpa chu oltah in akijilele in, akigugei thimin ahile, nungah nun angalel behseh jing tan, khai khai, phat in eilhun den lhun ding ahi tin, adah a amanin akaipheng jing tan ahi. Chutah chun vanpi ahung kithing panin, kolmanga kol aphelah lah jing tan, huipi anungin van agingin, akitum lutlut jing tan ahi. Gopi ham dahdah in ajupan tan ahi. Hinlah nungahnu le gollhangpa chu khosunga aum nalai lhon e, go aha juh lheh jing tan, umto kitat jal le bel a twi kisunglha abang jing tan ahi. Huipi anungin van apah lahlah jing e, amani jong chubang go hattah chu athoh lhonin ahile, gollhangpa anatna jouse chu amoh damdoh lo tan ahi. Amani jong khopi pamlam jonin ajamjam jing lhonin, kho ajingin mo athimin, muthim noi chu akamdel jing tan, hoilam jotna, hoilai chu hoilai hitam ti jong jan muthim noi a chun ahethei lhon tapon ahi. Mu athim behseh jeh a chun ache theilou hel lhon phat a chun kithopina ahungin ahi. Kolphe tabang meivah tabang chu amani masang a chun ahung kitivah pilpil in, hiche a chun amanin chena ding lampi chu ahin kimu thei lhonin, khopi pamlam jonin ajam loiloi lhon tan ahi. Chamkim alel behseh in alhaibut tapoi. Chuphat in gollhangpan nungahnu chu akaiyin, achuti jam lhon tan ahi. Khopam ningtin chu leiset ahung kihil pan tan. Mun kai ding bangin leiset akikeh son, hiche leiset ahin helkehna chu alen cheh cheh in, alen cheh cheh jing tan ahi. Ajonan mihem kenga chopdohna thei ahi tapoi. Alangkhat na alhai hun jongle chutima chun lei kikeh chu alen cheh cheh jing tan, peldohna ding, lhaidohna ding aum thei mangmang tapoi. Chuti a aum lhon laitah a chun thingphung lentah khat chu ahung lhun ahile, anahna in amani chu chuche thinga kona chun alem galkai lhon tan ahi. Amani agalkai chet lhon le leiset akitol pan tai. Leiset kitol gin chu achih jeng jung jingin amelse lheh jingin ahi. Kol aphelah lah in nungahnu le gollhangpa chu Saijang kho munin atol suh jong chu amu lhonin ahi. Leiset akitol pan tah jeh a chun khongpi gin le lakoi la asah gin u jong chu amang jep mang jep tan, mipi kal le mau jong chu amang jep jep tan ahi. Ajonan chuche Saijang khopi le miho chu leimata vakom dapnan aga kinei un, mihem khat na khat cha jong asohcha aumpoi akiti. Deichamkim in alhi akithi in gollhangpa chu aga ngong koi e. Hichun gollhangpan jong, Thangboi in jong, ibola nakap ham Chamkim, atile Chamkim in, khomite chu kalung ase thei vale, ati. Thangboi in adonbut in, amahon atoh gao akisan u ahibouve, atipeh tan ahi. Chamkim in gollhangpa jah a, he u, Thilsohpi um henlang khopi mun in kai jongle, chule kapa aphat louvin thi ta jongle, nangman neilungsetna hi kei din kipana sangpen le kakinepna lenpen chu ahitai, ati. Gollhang pan, Ven, lungsetnu, nalunggel thengsel ho le naumchan, natongso, nasomai abonin kei din kadeicham kim soh hel jing tai. Kahin lungsetna hi hinkho a ding ahi, atile, deicham kim kipah tah in anuijin, ken jong nangma hinkho a din kalhinge, ahin ti. Hiche Saijang kho mun in akai ni a chun, meithainu le achapa Bolsom chule deicham kim le Thangboi tilou khomite khatcha asohcha umlouvin, kolse dapnan akineiyin athigam soh hel tauve. Tehse hon gala sohcha khat aum teije kiti chu abang dan ahitai. Thangboi le deicham kim chu akicheng lhonin kipah tah le thanom tah in acheng khom lhon tai. Saijang kho ahin tung pha kit un, Bolsom letdoh kah le kisei thei kah a din Thangboi in kho le veng achom pha kit in, Bolsom din avelin Saijang kho ale tundoh kit tai. Meithainu chapa Bolsom hi ginchat dolin phungmin setsona hilouvin, Pu Dimngel phung sunga Bolsom te kho hi hingap diu ham ti jong ginchat ahi. Ana hitah lou jongle aboinu jong aum deh kit poi, ajeh chu thusim ahi bouvin thusei pan jong ajahson thu asei ahin, asun hon jong ajahson u ahoi jepna dinga asun hoi jep u jong thusim ahin aum da poi. Thusim hichen a chun akichai tan. Asim jouse chunga Pathen in phatthei naboh cheh tauhen. Hiche thusim a kona kihildohna thei chu, leiset hi anei uma ahi, aneipa chu Pathen ahi. Aneipa alunglhai lou teng atu achoi a kona tolmanga umji ahitai. Hiche thusim hi nangainom uleh lungset tah in share neina bolpeh cheh kit uvin.